Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар? Сегодня мы продолжим тему прошлого урока и примеры оставим те же, чтобы хорошо понять тему. Если на прошлом уроке предложения посредством одного слова переходили в прошедшее время, то на этом уроке они тоже перейдут в прошедшее время, но уже с помощью суффиксов. Итак, қызыл телпек орманда келе жатыр, красная шапочка идет по лесу. Қызыл телпек орманда келе жатты, красная шапочка шла по лесу. Ол кітап оқып отыр, она читает книгу. Ол кітап оқып отырды, она читала книгу. Жігіт машинасына қарай бара жатыр. Жігіт машинасына қарай бара жатты, парень шел к машине. Қыз бөлмеге кіріп бара жатыр. Девушка входит в комнату. Қыз бөлмеге кіріп бара жатты, девушка входила в комнату. Из настоящего времени предложения превратились в прошедшее время. Теперь добавляем вторые половинки. Итак, қызыл телпек орманда келе жатты, алдынан қасқыр шықты. Шла красная шапочка по лесу, навстречу вышел волк. Ол кітап оқып отырды. Біреу есікті түртті, ол тұрды. Она читала книгу, кто-то постучал в дверь, она встала. Жігіт машинасына қарай бара жатты. Парень шел к машине. Жерге бұтақ құлап түсті, на землю упала ветка. Қыз бөлмеге кіріп бара жатты. Девушка входила в комнату. Тоқта деген сөзді естіп тұрып қалды. Услышав слово «стой», она остановилась. Получается, смысл предложения хоть со словом «еді», хоть с суффиксом «д-т» совершенно одинаковый, только способ передачи другой. Давайте приведем еще другие примеры. Когда примеров больше, грамматика легче усваивается. Сначала подставим суффиксы. Балалар далада ойнап жүр. Дети играют на улице. Балалар далада ойнап жүрді. Дети играли на улице. Ол ұйықтап жатыр. Он спит. Ол ұйықтап жатты. Он спал. Ол көшеде келе жатыр. Он идет по улице. Ол көшеде келе жатты. Он шел по улице. Добавим вторые половинки предложения. Балалар далада ойнап жүрді. Кенет жаңбыр жауып кетті. Олар үйлеріне қарай жүгірді. Дети играли на улице. Вдруг пошел дождь. Они побежали к домам. То есть дети играли на улице. Они и дальше бы играли. Но произошло второе событие. Пошел резко дождь, и они побежали домой. Ол ұйықтап жатты. Телефон шырылдап, оны оятып жіберді. Он спал. Зазвенел телефон и разбудил его. Он дальше продолжал бы спать, но зазвонил телефон и разбудил его. Ол көшеде келе жатты. Ойда жоқта алдынан ескі танысы шыға келді. Он шел по улице. И нежданно вышел старый знакомый. Это если дословный перевод. А если сделать правильный смысловой перевод, то будет: он шел по улице, и нежданно появился старый знакомый перед ним. Ну, вот так будет правильнее перевести. Итак, тема сегодняшнего урока у нас была созылыңқы өткен шақ, прошедшее продолженное время. Формула выглядит так. Основа плюс п плюс жат, тұр, отыр, жүр глаголы состояния плюс суффиксы прошедшего времени и плюс личные окончания.